Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar gattala gurúfor báiyain? Macállah, macállah, Allah rahámot gorók beggúnoré. Há báiyain, soóna yá. Ruáingar hálot hondilla yá. Soó onoráre diyé yá. Iín Thailenor mazé dóra háiye de yá. Iín súraibar honó rasta nái. Iín súraibar honó rasta yó nái, honó zuu yó nái, e foicá honíkiya diyó nofaribóu. Bangladecóttu thiañ di di aiyér, Malaysiar mazé beggúne aner, beçi banai banai foicá hóssa gorí, dine din bór Malaysiar mazé duk gorí e foicá hamai aner, dalalor átot mazé, dalale zulúmo goijjé, dalale maiddóro goijjé, yar baade ki nam hoó de ki ya aste gorí ya dóra yó hái giyói. Ya thiañ yó céc, maa baf ó céc, nizor beçi yó céc, nize ó céc. Ei manúic iín, maiyafuain iín ziyólot céc. Ziyólot súraibálla honó rasta nái. Kiyal gorí soó, añára Ruáingar hálot hondilla ói giyói de. Onorá buzí soó báiyain, iín beggún iín Thailenor mazé dóra háiye de yá. Yá kiyó báiyain, ki maa bafor lok faibóu, náki nizor beçar lok faibóu, náki dec lok faibóu, eé? Náki ki lok faibóu, náki báibor lok faibóu, ki lok faibóu, kessú faitó no. Buzí soó onorá? Saáina iborot hásil goró, añára Ruáingar hálot hondilla ói giyói de. Tóile Facebookor mazé bídiyo asé uáinor. Eçé hoódde, dalale hondilla maijjé, hondilla zulúm goijjé, iín beggíne de eçé hoór. E maiyafuain iínoré dalale zulúm nógoré de endilla honókiya hoói nofaribóu. Buijjó no báiyain? E ziyólor mazé ítara zindigi zaibói de. Decó nofaibóu, decó nodekíbou, maa bafor mukó nodekíbou, zamair mukó nodekíbou, fuainzor mukó nodekíbou, bái boinor mukó nodekíbou. E ziyólor mazé zindigi, ítara zindigi foñsi zaibói, ziyólor mazé mori zaibói de. Hone súraibóu? Ziyólottu mane súron iín ene luware kissá no, iín uggúa duwá thiañ no. Buzí soó no báiyain? Afsús.